Khunjuliwe welizulu sawubona. Samson tintfo azange tamhambela kahle kwamonakalela. He messed up big time. Waze wahhulwa netinwele. Lebekakuncoba kwagcina sekumncoba ngemaFilisti lawo. Bewungaze ucabange kutsi hawu sewuyawufa ayimphandla afe asigcila semaFilisti. Akabongwe Nkulunkulu lokhumbulanako, akafanga anjalo. Wabanjalo kwesikhashana. Masakhala kuNkulunkulu atsi, Eyi Nkosi, ngikhumbule kube kanye. Wenta njalo Nkulunkulu, nawe ungikhunjuliwe. Ungatiyekeleli, noma ngabe bekungathiwa sekonakele kanganani, ungatiyekeleli. Nkulunkulu uyakhumbulana. Asibuyele kuso sinkwa setfu, asikapheli. Solo siyacaphuna kuSamuel wekucala sahluko 18. Ngiyafisa siyivisise lendzaba. Mangabe lukhula lwemona bese ulubona empilweni yakho, bese uyalususa ngoba lutawukona sivuno lesihle selikusasa lakho. Mangabe ubona labanye-ke boSawula labakuvukelako ngemona, uvele uhlale esihlalweni semusa, edvute nesihlalo semusa, utfole umusa wekubasita ngelusuku lolubi. Ngicela le la kuSamuel wekucala sahluko 18 siphindze sinake lo verse 8. Sawule watfukutsela wabila, lesigiyo sabo samkhuba. Ake sibambe lapho. Ubona ngani kutsi umona kungenteka sekukubambile lentfo? Ukhubeka kalula. Kancane kancane sewukhubekile. Bebahlabela ngaDavide. Yebo naye bebamfakile. Kepha siva kutsi sewuyakhubeka. Tintfo letincane nje tibese tiyakucasucasula. Tintfo letitsintsana nalo Davide wakho, mangabe ufana naSawula unemona. Kwaba nentfo nje letsintsana naDavide, awufuni kuyinaka, awufuni kuyi-entertainer, uyichilitela lapha, iyakucasucasula nje. Uze utsi hayi aningiyekele ngalomntfu loyo. Sihlobo sami kusuke sekuyingoti, hhayi kulomuntfu lonemona ngaye, kepha kusuke lokwekhensa sekucalile kukudla kancane kancane. Kepha usengaphila mawungavuma kutsi Nkhosi ngicela ukujube nayi intfo nayi. Nayi ngiyayiva yenyuka nembala. Ubona ngani kutsi sekunemona usengotini? Ubona kwe lokulandzelako ngekutsi umona wenta uhlale usola ungajabuleli labanye, uhlale ubasola njalo. Kwaba khona lokutsite nje sewuyamsola se kumbe sewukhuluma nakabi ngaye kulabanye. Bese uwubona nangekutsi yini ngatsi sewuhlale umnyenyela lomuntfu, ngazutsi sewumfuna amabheke le. NjengaSawule, wahlala sekagadzile, wacala wamtingela, watingela Davide, lobekakhonela kumsita amphakamise. Uyati kutsini Nkhosi yami? Lesihlalo saSawula besicine ngenca yakhe Davide ngoba walwa naGoliyathi, walwa nemaFilisti, wawancoba Davide, entela asita Sawule. Sihlalo sebukhosi sakhe sacina, kepha umona sewufuna kubulala lomuntfu lomcinisele nasi sihlalo nasi. Baye batsi labanye, You bite the hand that feeds you. Umona wenta ubhashe lesandla semuntfu lokusitako. Nkulunkulu wenkhululeko akasikhulule kunangu umoya nangu wemona inhlitiyo lembi. Nkulunkulu akasiphe inhlitiyo yakhe legcwele Moya Loyingcwele nelutsandvo. Amen.